Hoy día estaba haciendo el like que no sirve para nada. No, la Dani tiene que decir. Es un tutorial cómo gastar dinero y slime que no funciona. Y así es me slime que no sí me funciona. está A mí funcionando. igual. A mí, no, a ti no. A ti parece una caca de paloma. Pero sí que... Pero también el like. ¿Cómo hacer caca de paloma? Au. Pero también el like. Miren, acá se ve más claro. Ahí está la caca paloma. No, pues si estoy en blanco y negro. El efecto. Estamos en la década 80, fíjense. Sí, nosotros somos niños. Del pasado. Dame un poco una pizca de... Una pista. Pista. Una pizza. Sí, sí está funcionando. A ver, porque tú le echaste... Ustedes le echaron el like. El like. Ya, pues. Después te damos la mitad. Ya, pues, échenme. El camarógrafo. Oye, ¿sabes lo que sirve también? Pasta de dientes. O sea, jabón. O sea, jamón. Jabón. ¿Y si le echo jabón? Jamón. Ya, Y te vamos a lo buscar. comes. Ay, yo he ido a buscar todas las cosas. Sí, porque tú estás aquí, tú vivías aquí. Entonces nos vamos para Cordillera, ¿sí? Ah, el Nacho vive ahí. No. Vivía. Vive, Vivía. vive. ¿Vives o vivías? Vivía. Vivía. Es la misma una. Los demás, yo lo conocí primero que ustedes. Mira, él te conoció primero que tú. Pero yo Sí, pues sí, también. Él te conoció primero, ¿no? no, yo me conocí primero, po, porque si yo soy yo, po. No, pero él te- tengo... él te Yo me conoció- tengo que conocer, po. No, pero él te conoció a ti y después tú lo A conociste ver, a él. Nacho, ¿qué me conoces? ¿Qué comida favorita me gusta más? No, no van a hacer preguntas así. ¿Qué comida favorita es la mía? No.